Nyob zoo os, nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no ces los los nag dej loj loj kawg li. Wb yuav coj wb cov me nyuam tuaj mus yuav khaub ncaws rau lawv yuav mus kawm ntawv na. Ntawm no ces txoj kev no nws yog mus rau pem His Xuas lawm yom ho. Txoj ncauj ke uas peb tuaj ces yog tuaj tom no tuaj na, peb tuaj txog rau ntawm no ces loj loj av kawg li ces wb tseem tuaj ntxuav taw thiab, tseem tuaj coj me nyuam tuaj ntxuav ntawm no. Ces peb yuav mus, lawv tom kiab yuav mus yuav khaub ncaws rau me nyuam na. Es ntawm no muab tso tso no thaij rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws nrog kuv pom, caum peb mus seb peb yuav mus yuav tau khaub ncaws li cas rau cov me nyuam na. Txog caij kawm ntawv lawm ces me nyuam kuj tab taib kawg li ces yuav tau coj lawv tuaj mus yuav khaub ncaws thiab. Qhov no ces yog ob tug me nyuam tub na, wb ob leeg thauj tuaj mus na. Txoj kev no yog txoj mus pem peb na, thaij no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws os. Pom dej loj loj kawg na, los los nag tag li ces kev nplua nplua tshaj plaws li na. Peb tuaj pem tsev tuaj ces nplua nplua kawg ces thaij tsis tau li ces peb tuaj txog ntawm no muab tso tso rau peb sawv daws tau saib na. Peb yuav mus ntawm txoj kev no lawm tom kiab na yom. Ntsis ces ho ces caum peb mus saib seb peb yuav mus txog tom kiab zoo li cas thiab, mam ho yees rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws nrog kuv pom na. Ntawm no ces no nws kuj muaj ib tug choj hla ntawm no rau pob sab zos pob yib tim no thiab yom. Dej loj kawg na, twb yog tau hnub no me zog lawm. Tos kuv thiab. Peb mus ua ke na. No ces wb ho yuav caij xes thiab ces wb ho yees tsis tau ces mus txog tom kiab rau mam ho yees rau peb sawv daws saib dua na. Peb yuav mus lawm nram kiab, peb yuav mus yuav khaub ncaws rau cov me nyuam na. Hnub no ces cov me nyuam taij taij yuav kom tuaj mus yuav khaub ncaws no ces coj cov me nyuam tuaj mus yuav khaub ncaws na. Yuav mus lawm hauv tsev yuav mus saib khaub ncaws rau cov me nyuam na. Los los nag kawg li os, peb lam tuaj mus saib saib khaub ncaws xwb tsis muaj nyiaj li ces coj cov me nyuam tuaj mus yuav ib leeg ib ce khaub ncaws xwb os. Coj kuv cov phooj ywg nrog peb mus saib tau na. Peb nyob rau Nyab Laj teb no ces txom txom nyem kawg li. Cov me nyuam yuav mus kawm ntawv los tsis muaj ib txhiab nyiaj li ces yuav tsis tau khaub ncaws rau me nyuam li na. Es lam tuaj mus ncig ncig kiab coj lawv mus xaiv ib leeg ib ce khaub ncaws xwb os. Cov phooj ywg nej ho caum caum peb mus rau hauv lub tsev, lub kiab ntawm no peb yuav mus saib khaub ncaws rau cov me nyuam seb cov me nyuam ho yuav mus xaiv tau khaub ncaws li cas na. Peb tuaj txog ces los los av kawg li na, yog wb tseem tuaj muab khau hle rau ntawm no thiab. Tus pem no ces nws yog kuv tus tub hlob na yom, tus me ces yog tus tub yau, tus me nyuam ntxhais ntawd ces yog kuv tus ntxhais yau na. Tuaj tuaj taub hau ntub tag li na. Peb tuaj deb deb tuaj kawg ces tuaj txog nram no ces plaub hau ntxhov tag li na. Peb yuav mus saib seb khaub ncaws zoo li cas thiab, lawv tej ntaub xau los zoo zoo kawg li tsis muaj nyiaj yuav li, tuaj saib xwb na ib tsoom phooj ywg. Lawv tej khaub ncaws zoo zoo nkauj kawg li os, zoo zoo nkauj kawg li os. Tsis muaj nyiaj yuav li, tuaj txog los tuaj saib xwb. Wb ob niag laus ces lam tuaj coj me nyuam tuaj mus ncig xwb na, wb tsis muaj nyiaj yuav li. Lam coj lawv tuaj mus xaiv ib leeg ib ce khaub ncaws rau lawv yuav mus kawm ntawv xwb na. Yuav mus saib seb puag nram no seb puas muaj tej cev zoo rau lawv na. Es coj kuv cov phooj ywg nrog peb mus saib tau os. Cov khaub ncaws no ces nws yeej Zoo nkauj kawg li na. Twb yog kuv tuaj mus ces kuv mus thaij ces kuv cia li muab kuv lub xov tooj nws ntsia txoj hlua lawm na yom, ces kuv cia li thaij tsis tau peb cov niam txiv tub hais lus rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws hnov na. Ces kuv tsis hnov kuv cov txiv tub hais lus na, kuv cov phooj ywg sawv daws nej zam txim pub rau kuv vim tias kuv tsis tau paub thaij thiab ces kuv cia li muab thaij tau nws tsis hnov peb hais lus lawm ces no kuv lam hais lus li no rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws paub hais tias peb mus yuav khaub ncaws no xwb yom. Ntawm no nws yog kuv cov me nyuam tuaj mus saib khaub ncaws rau ntawm no lawm na, ces yuav mus sim khaub ncaws seb ces twg haum rau lawv. Tus me los kuj yuav yuav thiab, tus hlob los kuj yuav yuav thiab yom. Yuav mus kawm ntawv ces ib leeg tsis tau ib ce khaub ncaws ces tsis kam mus kawm ntawv thiab na ib tsoom me phooj ywg. Yus yog lawv niam lawv txiv lawm ces yus khwv tsis tau txheeb nyiaj mus yuav khaub ncaws rau lawv los kuj tu siab ib zaug rau yus thiab yom. Khwv khwv kawg li los twb tsis muaj nyiaj mus yuav tau khaub ncaws rau me nyuam li. Es yuav txog lub caij mus kawm ntawv ces me nyuam ntshaw khaub ncaws kawg li na. Hnub no ces mus xaiv khaub ncaws ces me nyuam kuj xaiv tau ib leeg ib ce xwb. Tsis muaj nyiaj li ces lam yuav ib leeg ib ce hloov xwb na. Kuv cov phooj ywg nej ho caum caum peb cov niam txiv tub mus xaiv khaub ncaws os, tus me nyuam ntxhais mus xaiv lub ris thiab na. Ob tug me nyuam tub los nkawd mus xaiv nkawd lawm thiab yom. Cov tes yog li cas li na, kuv cia li tsis ua tau hnov peb cov niam txiv tub hais lus li ces kuv cia li muab thaij tau li no xwb no ces kuv mam li los muab zaj video no txiav coj los tham lus li no xwb los kuv ib tsoom phooj ywg nej ho zam txim pub rau kuv thiab yom. Kuv yeej muab thaij los rau hauv no los kuv tsis paub hais tias xyov yog vim li cas kuv ho muab nws kaw tau suab lawm tsis hnov hais lus li na. Ces ntawm no peb cov niam txiv tub tuaj mus saib khaub ncaws li no ces yuav yuav khaub ncaws rau cov me nyuam na, tus tub hlob kuj mus sim khaub ncaws lawm thiab. Tus me nyuam ntxhais los kuj mus sim khaub ncaws seb puas haum rau nws es yuav yuav ib leeg ib ce coj los mus hnav kawm ntawv no yom. Lub caij no lawv yuav pib mus kawm ntawv lawm na, peb sab Nyab Laj teb no ces lub hli no yuav luag tag xwb ces twb pib mus kawm ntawv lawm. Ces lawv yuav npaj mus yuav khaub ncaws tshiab, luag tej luag twb coj mus yuav tag lawm na. Ces tshuav kuv pab ces kuv tseem coj mus yuav na. Hnub no ces mus yuav tau khaub ncaws rau lawv lawm ces lawv kuj zoo zoo siab kawg li. Ces ntuj los los nag kawg na, peb tuaj mus ces peb tiv nag kiag xwb os. Tiv nag ces mus txog nrad ces ntub tag li. Ces cov me nyuam ib leeg mus khaws ib qho khaub ncaws li nej pom no xwb na. Muab cev khaub ncaws coj los sim sim tus tub yau no, yuav cev no rau nws na. Kuv cov me nyuam ces loj loj tag lawm thiab os, tsis ntev xwb lawv loj loj lawm na. Ib xyoos lawv loj lawm ho ntau, yus ces ib xyoos laus zuj zus xwb na. Nej hais tias muaj ib nrab nej hais tias kuv puas tau muaj txiv thiab puas muaj me tub me nyuam no yom. Kuv cov me nyuam coob coob li no na, cov no yog cov yau yom. Tus tub hlob no ces nws yau tus ntxhais hlob yom, tus ntxhais hlob ces nws twb mus yuav txiv lawm, ces tshuav peb tug yau no xwb. Wb ces laus laus lawm na, me nyuam loj loj tag lawm os. Qhia no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom, cov no nws yog kuv cov txiv tub na. No ntawm no tus no ces yog kuv tus tub hlob na. Ces peb tuaj mus yuav khaub ncaws rau lub khw no yom, lub khw no nws kuj yog ib lub khw uas lawv kuj muag tau khaub ncaws pheej yig zog thiab, ib yam tias lawv kuj zoo thiab ces peb tuaj mus yuav khaub ncaws los peb yuav ntau rau lub no thiab xwb yom. Lub khw no nws kuj muaj khaub ncaws zoo zoo nkauj tshaj plaws li. es muaj ntau ntau yam li ces tuaj mus xaiv seb ho nyiam yam twg los yuav yam ntawd thiab. Peb cov niam txiv tub peb tuaj mus xaiv xaiv ntev ntev kawg li, kuj tau ib leeg ib ob ce xwb na yom. Ua ntawm no peb yuav mus noj su na. Peb tuaj nram kiab no ces tshaib tshaib plab coj cov me nyuam tuaj mus xaiv khaub ncaws no ces los los nag kawg ces tshaib tshaib plab thiab tav su lawm ces yuav los mus tom kiab yuav los mus nrhiav qho su noj na yom. Peb tsis muaj nyiaj thiab ces me nyuam vab kawg ces coj lawv los mus yuav ib leeg ib ntig fawm noj xwb na. Es los los nag kawg peb tab tom yuav los mus nrhiav lawv cov tsev kuav fawm noj na yom. Ces kuv cov phooj ywg nrog peb mus saib tau na, ces caum peb mus seb peb yuav mus noj fawm li cas thiab yuav mus li cas na. Los los nag kawg li os, los nag loj loj kawg li ces peb mus ces peb tiv nag xwb na. Peb no ces ntuj los nag tshaj plaws li os. Peb mus nram nroog, lawv lub nroog nram xav Moob Nyab na yom, ces nws kuj los nag loj loj kawg li no. Peb kov kaus xwb na, peb cia li mus yuav yuav tau khaub ncaws rau cov me nyuam ces tshaib tshaib plab lawm ces kuj yuav los mus nrhiav su noj raws li qhov nej pom peb mus no na. Ntawm no ces nws yog ib co kiab khw lawv muag ntau muag yam twg tej ntau ntau kawg li thiab os. Ntawm lub nroog no ces lawv kuj ua tau nroog muaj muaj ntau yam ntau tsav coj los muag rau tib neeg lawm. Ces lub kiab no nws kuj yog ib lub kiab loj loj kawg lawm thiab na. Peb teb chaws Nyab Laj no ces li no xwb ces twb yog loj loj kawg lawm na yom. Ces los los nag li no los sawv daws kuj tuaj yuav khaub ncaws nroo ntws rau tej me nyuam thiab. Peb nyob pem toj siab ces kev dab dab tuag xwb ces tuaj txog rau nram no ces kuj tsis nyuaj ho. Peb tuaj pem tsev tuaj ces nyuaj nyuaj kawg na. Mus seb cov txiv tub lawv mus rau tom lub tsev kuav fawm no seb puas muaj fawm li cas peb mus noj su me ntsis rau mam los mus tsev na yom. Los txog ntawm no los lub tsev no lawv hais tias tsis muaj lawm thiab no na yom, peb tseem ho yuav mus nrhiav dua lwm lub thiab. Los los nag kawg li los lawv tseem tsis muaj fawm rau peb noj lawm thiab na, tseem mus nrhiav dua lub tom no thiab. Peb los mus noj rau lub no lawm na, lub no ces lawv hais tias muaj no yom. Muaj no ces peb yuav los mus noj rau lub no na. Tuaj ib hnub no los tsis muaj nyiaj ces twb mus yuav tsis tau ib yam dab tsi rau peb cov niam txiv tub noj li na. Me nyuam vam vam ces cia li mus yuav tau ib leeg ib ntig fawm li no xwb na. Coj kuv cov phooj ywg sawv daws nrog mus peb noj ua ke na yom. Peb ces tuaj mus ib zaug nram nroog ces noj li no xwb tiag. Txom txom nyem tsis muaj nyiaj ces coj me nyuam tuaj mus ib zaug los mus noj fawm li no xwb. Me nyuam los kuj vam vam kawg li ces tuaj mus noj li no xwb na. Cov me nyuam no ces ntev ntev mas coj mus noj ib zaug xwb ces tsis paub li na yom. Kuv thaij tes xwb ces zoo nkaus nws co co thiab ces kuj tsis zoo saib thiab. Tsoom phooj ywg sawv daws lam los saib peb cov niam txiv tub mus noj fawm ua ke na. Peb tuaj mus ces lawv cov kuv fawm no tsis muaj tag lawm ces peb cia li los mus noj rau lub no xwb ces xyov puas yuav qab li na. Lam los mus noj xwb yom, tshaib tshaib plab lawm ces lam noj xwb. Nyob puag pem toj siab xwb ces tsis tau coj me nyuam mus noj li ces me nyuam tsis paub noj fawm li na, tsis paub noj fawm tsis paub noj qe li na. Noj li no los tias tsis qab no thiab na yom. Coj lawv tuaj mus ib zaug los noj li no xwb os. Ib tsoom phooj ywg, peb ces peb cov niam txiv tub tuaj mus ib zaug ces noj li no xwb, txom txom nyem ces lam noj li no xwb. Luag tej luag muaj nyiaj ces luag nim yuav mus yuav nqaij yuav yam twg rau me nyuam noj, yus tsis muaj nyiaj ces tuaj mus ib zaug los yuav tau li no xwb rau tej me nyuam noj xwb nawb. Kuv ib tsoom niam ib tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, yog tias nej ho pom peb cov niam txiv tub lawm no los txhob xav li cas nawb, vim tias lub sij hawm no tsis muaj nyiaj li ces me nyuam ntshaw ntshaw khaub ncaws ces lam tuaj mus saib kiag ib zaug coj me nyuam tuaj mus yuav khaub ncaws xwb ces peb lam los noj fawm li no xwb, yeej tsis muaj nyiaj li. Cov me nyuam ntshaw ntshaw yam twg los twb yuav tsis tau raws li lawv lub siab ntshaw thiab os. Ntawm no ces kuv ho yuav los mus nrog cov me nyuam noj na yom. Vim tias ntev ntev kawg lawm peb mam li tau tuaj mus txog rau nram nroog ib zaug na. Kuv cov me nyuam ces tuaj mus noj li no xwb. Zaum no ces nyuam qhuav yog thawj thawj zaug kuv cov me nyuam tau tuaj mus noj ua ke na. Deb deb nroog li na, ntawm peb no ces deb deb nroog ces twb mus tsis tau thiab. Ib yam tias muaj muaj zos thoo tej lawv zov kev ces tej thaum twb thauj tsis tau mus ces zaum no ces lawv xav xav mus kawg li ces wb ob leeg thauj ces thiaj thauj tag wb cov me nyuam li no tuaj mus thiab. Los los nag kawg li los peb kuj tuaj mus tag txog thiab na yom. Ces no peb nyob deb deb nroog kawg li na. Ces me nyuam Hmoob nyob toj siab xwb ces twb tsis paub li. Nyob zoo na, nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces peb cov niam txiv tub tuaj mus nram Kiab no ces peb yuav mus lawm puag tom lub tsev puag ta peb yuav ntaub tod. Ces peb yuav mus nqa khoom tej peb yuav mus tsev na. Peb yuav mus tsev na, los los nag li os, los nag li ces peb twb tsis rov qab mus ntug Kiab li thiab na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws caum kuv mus na, los nag kawg li os. Los nag, me nyuam tawm ntawd ces me nyuam vam vam tuaj mus yuav khaub ncaws li ces lam tuaj xwb na, tab sis mas yuav cas mus txog tsev li na. Koj txiv nkawd twg na? Los nag kawg li, ib tsoom phooj ywg nyob nyob txawv teb chaws na yom, hais tias kuv nyob zoo li cas thiab kuv cov me nyuam zoo li cas no na, tus no yog kuv tus ntxhais yau na. Tus ntxhais yau ces 10 xyoo rau tus no lawm na yom. Yuav cas mus txog tsev, nej kuj yuav tuaj no, koj tseem ib khawb xes kom tiag na. Los ces peb cov tsheb ntawm no na, lob av kawg li. Cas mus ntej, tuav lub kaus no ntxhais. Peb yuav los nqa khoom rau nram lub tsev, peb yuav khoom no na yom. Los nqa khoom rau mus nrad. Muab tuag rau. Ua, nej tuaj thiab sav? Xav tias leej twg no. Neb heev los koj mem thiab? Neb heev los. Neb tuaj dab tsi os? Li puas yog? Nej ua dab tsi? Los nag tshaj plaws li. Tuaj nqa nej tej khoom mus. Yuav ntau ntau tsis muaj nyiaj yuav lawm. Ntxawm, koj twb tshuav ntau tam tsev tsis yuav. Twb tshuav ib txhais zoo ib yam txhais tso pem tsev ne. Koj twb tshuav ob txhais pem tsev nkaus yuav tsis tag. Yuav. Mus nqa nej cov khoom mus. Nej mas tuaj txog ntawm no mas ntuj ko yuav cas los. Ces lub kaus mom no, lub no lub no.